Batuk umumnya penyakit yang kerap terjadi pada setiap orang nih Sobat Sehat. Meskipun terlihat sepele, batuk bisa jadi tanda adanya penyakit jantung. Lantas apa saja gejala dari penyakit jantung? Dikutip dari kompas.com, batuk terjadi ketika ada sesuatu yang mengiritasi paru-paru atau saat tubuh sedang berusaha menyingkirkan bakteri yang terperangkap dalam lendir. Tak hanya itu saja, batuk juga bisa terjadi ketika jantung mengalami masalah. Gejala awal seseorang mengalami penyakit jantung biasanya mengalami gangguan pernafasan. Gagal jantung biasanya akan mengalami otot jantung melemah. Hal ini dapat memungkinkan cairan untuk membuat cadangan di paru-paru yang memicu edema paru. Edema paru bisa membuat kita batuk terus-menerus untuk menghilangkan kelebihan cairan. Adapun beberapa gejala edema paru seperti sesak nafas, susah menelan, batuk basah, dan batuk kering. Kondisi tersebut bisa menjadi tanda adanya gangguan jantung. Demikian informasi kesehatan yang saya sampaikan dan sampai jumpa di kanal Tribun Health Official selanjutnya. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.